hari ukuntu umwana wene wize muri leta yashitse Bujumbura yagiye kwiga kuri kaminuza usanga niveau d'étude yiwe iri hasi cyangwa niveau de la langue yiwe iri hasi para ko umwana yize SOS CTS ubibona neza nk'iyo muhuriye kuri kaminuza usanga igifaransa mu bize hariya mu Camugari cyangwa mu mivo n'inyarwanda nazamuka kiri differa cyane n'igifaransa cy'umwana yize lycée municipale Gihosha cyangwa izindi ntuze za hariya ibyo bintu wewe mpawe uravuga ko bitandukanye bwa wabwiye neza na neza Blaise ikintu cya mbere wamenya nuko ikintu bitaromiriye influence ubumenyi abana b'Ibujumbura cyangwa abana mu gisagara n'abana bavuka bari gate bavukira ku byayi by'amata bavukira ku mikate bitandukanye n'abana bo mu nzira bo mu gihugu hagati kubera iki umwana wo mu gihugu hagati usanga afise ibintu byinshi bimugoye abiga bari mu bukene agashobora kuja kwiga bakaturido y'amazi bumva ko ashobora gucererwa ariko abana b'Ibujumbura cyangwa bo mu gisagara kiyi atonda kwishuri n'imodoka atonda kwishuri n'imoto wa mwana wo mu gihugu hagati nawe aracererwa isaha aracererwa amasaha abiri. What's up people, what's up guys, bakunzi bamenya nibi media, bakunzi ba Breze journaliste international emblematique all the way from NTZ ku Gasaka downtown to Buja Flavor. Niko akundi hahandi ni cyagana mumenyereye gica kumbonesha kure yanyu menya nibi media, ikiganiro nimenya nibi nkuko mumenyereye muri rwa rugendo rw'akazi twari tuvuye mu gihugu kibanyi ca Tanzania ariko tugeze mu ntara ya Butanyerera aho neza na neza ibiro byamenya nibi media biri tuhahurira n'umwe mu ba professionnel de media tumenyereye ngaha mu gisagara ca Ngozi ndetse no mu gihugu cy'u Burundi bamwitwa Roger Mirashimirimana numumenyesha makuru akamu entrepreneur kuko no bwiwe afise imedia yiwe yitwa ku Gasaka Web TV akaba no mwarimu neza na neza rero Roger Mirashimirimana turakwakiriye muri studio za menya n'ibimedia Urakoze cyane Blaise nkuko rero abantu benshi bakumenyereye hariho n'abandi batakumenyereye turashaka ubanze gwitondora abadukurikira Urakoze Gasaka kwa ina bunyonye agasaka kimitsi umunyengozi ntara ya Kirundo nyine bwambara hano ngo zigana hashitse mu mwaka wa 2014 urumva ko kamerega mu mategeko ya leta y'u Burundi biravugwa yuko aho umuntu arenze imyaka aho umuntu aba imyaka irenga ibiri aba asa n'ubuhafasha ubwene gihe bavuga ubwentara bavuga ubwene gihe cyangwa ubunyentara ngira no gupfuka ntara sawa aho renyene tukiri ngaho no musi byo tugira tuganiye ko na Roger Mirashimirimana nko professionnel de media turaganira ku bijanye na media uko abibona amapoint of view ku bijanye n'ama media cyangwa kitangaza makuru ku bijanye n'ivya education y'u Burundi ku bijanye n'ivya development durable mu mbona kazoza twumije igihugu ni ibintu nk'ivyo muri rusange nizo ngingo n'ubu tugira tuyage Blaise ko ari byinshi erega nanje nico gituma nagutumye mu professionnel kugira ngo tuyage erega no kungura ubumenyi icyo ntazi ushobora kubikiza cyangwa icyo utazi nkashobora kuba ndakizi ni bukebukaho nyene turahera nk'umu entrepreneur Roger Mirashimirimana wavuze yuko uri ntaruzi uva mu ntara y'indi mugaje kuba mu gisagara cya Ngozi ubu tuvugana ka 10 n'umurayi amazi mu gisagara cya Ngozi wowe ubu wanyuza kuba mu gisagara cya Ngozi waje kuzamwe n'ikiza na neza neza cyane kandi urakoze rwose kugira ngo tuganira muri make navuye muhira nje kwiga nje kwiga uraza cyangwa n'Imana rivuga ngo rukwindirira mu gisagara yego byabaye ngombwa ko nindirira mu gisagara imyaka yose kugira ngo abare kuraba iyo bica akenshi urinzi muhira uva muhira wamaze gutanga ati ninashika hanze ogira iki inyuma ikigiheze muri iki kigiheze muri iki kigiheze muri iki kugenda ufise programme wapanze bishitse Imana ikagutsigamira muri goye kubatera imbere yego aho nyene uravuze ko wavuye iwanyu uje kwiga mu gusanga Ingozi haramera uravuga ati gusubira inyuma n'ikirimo asha naje nk'umufuko w'amakara
aho nyene urashika Ingozi urafise ikinyamakuru no munsi gikoresha abamenyesha amakuru batari bake kandi cyandikana neza cyane bacitwa ku Gasaka Web TV. Ubutabazi butagira imbibi nagira ngo ni guseha bari. Okay, ku Gasaka Web TV ubutabazi butagira imbibi. Mbega inspiration yo gushinga media y'uwawe wayikuye he? Jewe kuva nkiri umwana urazi ku myaka yahera muri kahise kera kenshi radio yakora yari yerekana mu ntara zitandukanye yari y'igihugu umuvyeyi w'ayandi maradiyo. Rero mu buzima nakuze nkunda ngo kumenyesha amakuru kuko profeti kumva ku radio nari naguma niyumvira ko bameze gute profeti kuko numva rero nk'abamenyesha amakuru kuri radio bakera bitwa ba Kyo Celestin Kyo ba Maxime Barene Badeo gashira ko ba ibeshi ba Christine Ntare bajya bose batinda bumva bikantera kumva iski kuba kumenyesha wika igenda gute igwani yagiye kuba nuko nagiye gusanga maze kuza neza kugenda nuko nasanze mu Burundi atashobora yigisha ubwo kumenyesha chakora ndabikunda aho haziye ntuze ya iyi systeme yacu gusariro ikiganiro mbaga cyane kana zo sosio no byatangiye keza biraza ko ibyo mu Burundi abantu zo sosio yatangiye gukoresha muri demi keze yo akabaye amarezo sosio Facebook za messenger ibintu byinshi ariko bigeza LinkedIn za TikTok bako bigenda bihindagurika rero kuva muri 2020 icyumviro caje kimaze kuza harimo haragirana amamedia sinogana amamedia harimo haragirana abo bita aba YouTuber byari bikaze ngo YouTube iratanga amahera bari bafite amapiyasi nayo nyene YouTube iratanga amahera zira ikintu cyapa hanyuma rero turi muri association yo guteza imbere turiga uko tugenda turatangiza kumenyesha amakuru Gasaka ikorera muri ba action humanitaire ibyo babaye batishoboye fasha batishoboye cyo kubavugira kubakonekta uzo opportunity n'ibyo cyamushaka ubutabazi butagira imbere yego icyo kigo nicyo navuga ati ligne editoriale iki gisigura iyo tuje kugendera cyane kuko kugira president cyo kuganira bicagura ubwoko bw'ini ntara wari wese turamugirira kuzeya tukaganira kandi nimba ari kibazo yarafise akaroko ashobora kumushikaho ya aho nyene tukiri ngaho inspiration yo kugira media iraje mbe media yawe yashinzwe ryari yashinzwe uwo kumva yuko ushaka kuzoshika apare yo kuvuga ko Blaise muri make uza kugira projet uragira urakoresha kure aho twebwe rero na twakoresha ariko turimo turegereza amenya nuko ku Gasaka TV nico wanumva cyo wabereye ko yabonye izuba itariki ya 3 z'ukwezi kwa 2020 isaha 3 z'ijoro bakaza MSS niho isanzwe ifise muri soka numero 6 bashaka gukoresha ibintu bakataje ntashobora kubatora yego cyane turi kumwe n'indi NJ ndamubona naho ogenda kuri chaîne ya YouTube wacu karaba kiganiro cyambere uza gusanga kiganiro cha NJ ndamubona n'umurinzi yarinze indirimbo GD za Syria za umuvyeyi indirimbo ziri kuri hit
izi ndirimbo aririmba ntabwo zizopfa zipfuye ndanamuramutse aho yibereye yego jeti sharap ibihe byose aho nyene tukiri ngaho uno munsi kuva ushinze iyo media yawe uramaze kubona umusaruro uvamwo neza na neza uvuga ati aha bikore sport ni cyatumye ndayishima umusaruro hagati burya Blaise ngira ngo iyo ugiye gukora ikintu ukagikora afavere y'abenegihugu uza kumenya ko kigize umusaruro ngiye wa mwenegihugu icyo yarakinye ya kirose jewe turakora ibiganiro bijanye n'ubutabazi bwo gufasha abantu batishoboye abo usanga tukora ibiganiro baba barabuze ko amafaranga yo kugira ibitaro usanga kenshi kari umugore yikoye ahantu kugira ngo kweri nemeye kumurikunda kumurihira akamurihita agataha wa musaruro warimo urabaza n'uwo ugasanga abana turateye hirya no hino abana bararusa amakaye b'imfubyi abana b'imfubyi bararusa amakaye ibikoresho byo ku ishuri kuko umuhungu w'umuhinga afite ukuguru kumwe twashoboye twashoboye gukora ibiganiro nk'ibyo bivuganira tugiwe ndagira kuko nibwa butabazi nyine butagira imbibi uwo munyeshuri akubwira ukuri ko yarose abantu bamuhira amashuri ikintu ibyo biganiro bakoze aramara imanite hirya y'ejo mu ndetse yarantelefone arambwira ko atahuye kazi atubwira ati bibaye ngombwa muze mu ntemigo subire nyirakawe numva rero wa musaruro warimo urabaza ngo uno munsi Roger Mirashimira Imana n'umwe mu ba professionnel demi baciye mu maradiyo menshi atandukanye kandi nibo bakiyakorera utubwira parcours yawe mu vya journalisme jewe narakoze muri radio FM ya Mindozi eko nawe niyo mukasa ko tibura yumva ko ari propriétaire eko nakora ikiganiro muzoduha akazi unaho nkaba nkorera radio y'ibijoro Irebe FM umunezero wacu ko bavuga Irebe FM umunezero wacu umenyesha amakuru journaliste correspondant mu ntara z'Uburanga cyane gose ubu ni Roger Mirashimira Imana yari karatubwira ku rugendo rwiwe rwa journalisme ubu naho dutandukira ikindi gisata nyuma y'uko ari umumenyesha amakuru asanzwe ari n'umwarimu Roger Mirashimira Imana kumenyesha amakuru no kwigisha ibifatanya Blaise nta makuru dafise mu gisata cyo kwigisha narigishije kuva mu mwaka wa 2014 yigisha nkora 2014 narigisha nkora 2000 ni privé yigisha muri privé 2017 tugakorera muri leta 2020 muri leta ndavayo 2022 niho nahagarika akazi ka leta byose gukora bino bintu nyine ndipoze ntawe mpenda kuko bifatanije ibintu byinshi aho akazi kamusanga wakazi nabi kandi bategereza kuyitwararika matrikire narayisubije kugira ngo abandi bashikire aho nyene Roger Mirashimira Imana turumva ko umuntu yahoze yarashe mu bya education ariko turabona ubusumbasumbane aho ndashobora kwivuga nkaje byarambaye ariko umwana wene yize muri leta yashitse Bujumbura ntiyagiye kwiga kuri kaminuza usanga niveau d'étude yiwe iri hasi cyangwa niveau de langue yiwe iri hasi para ko umwana yize SOS CTS ubibona neza nk'iyo muhuriye kuri kaminuza usanga igifaransa umuntu yize hariya mu Camugari cyangwa mu mipro n'inyarwanda na zamuka kiri differa cyane n'igifaransa cy'umwana yize lycée municipale Gihosha cyangwa izindi nkuze za hariya ibyo bintu wewe nka uravuga ko bitandukanye bwawe buri neza na neza Blaise ikintu cya mbere wamenya nuko ikintu bitaromiriye influence ubumenyi abana b'Ibujumbura cyangwa abana mu gisagara n'abana bavuka bari gate bavukira ku bijyanye by'amata bavukira ku
kate bitandukanye n'abana bo mu nzira bo mu gihugu hagati. Kubera iki umwana wo mu gihugu hagati usanga afise ibintu byinshi bimugoye, hari abiga bari mu bukene agashobora kuja kwiga bakaturido y'amazi, bumva ko ashobora gucererwa, ariko wa mwana w'ubujumbura canke wo mu gisagara yatonda kw'ishuri n'imodoka, atonda kw'ishuri n'imoto, wa mwana wo mu gihugu hagati nawe aracererwa isaha, aracererwa amasaha abiri, agenda kwiga kubera ari uko babanje kumutuma abanje gukora ibikorwa bimwe bimwe. Mugabo umwana wo mu gisagara usanga nimba ari iryo shure aba afise umuntu amwitaho, amwambika, amuhuza, akurikirana ikintu cyacu cyose, anamutamika wanashaka. Ariko twebwe abana bo mu nzeye twakuze si ibyo kuvugira kuri kamera. Niyo mpamvu rero ikindi naco encadrement usanga ari amakuru d'histoire. Amakuru d'histoire nayo nico kintu naco kiri mu bintu bituma umenya ubumwe, kuko urashobora kuba uri umwana uvuka mu gihugu hagati ugasanga kuva mu wa mbere kugera mu wa gatandatu ni wikorera deyade, uvuye mu wa gatandatu kugera mu w'icenda ni wikorera deyade, ukanyuza amashuri atamuntu bagufashije. Bitandukanye n'abana rero b'ubujumbura cyangwa mu gisagara usanga bitaweho rwose, kandi ugasanga amaresponsabilite ni make, ibigufatira ni bike, ku buryo usanga akazi kawe ari ukwiga gusa. Mugabo akazi k'umwana w'umuntu uzeya aramesa, aravoma, arasenya, arasatura, arasya, ararima. Rero umwana w'ubujumbura akazi kiwe karabezo no kwiga. Aho nyene urashobora kugira umuco impamvu abana bavukira ino n'abavukira Bujumbura iyo bashitse ahantu bigira hamwe usanga hari gusumbasumbana mu vyerekeye ivy'ubumenyi. Aho nyene tukiri ngaho muri vision du pays turatandukana n'uno mwaka, nyuma ndibaza peut-être ko bizotangurana n'amatora y'abashinga amateka, intara ya Ngozi ije mu ntara ya Butanyerera irimo n'izindi ntara zose zo muri Nord n'ibice bimwe bimwe vyo mu ntara igice gitoya ca komine Bukeye muri Muramvya. Muri Muramvya. Okay. Aho nyene we nk'umuntu uba mwizi ntara urumva umunyakirundo mugabo no kugasakura hazi, kandi ndazi ko Roger Miranshimira Imana n'umuntu yamaragenda. Mbega nego kuko je ndibuka yuko nkikubwira ko ndiko nja muri Tanzania mugabo nzogaruka ndakuraba Ingozi, wambwiye ati ndiko ndabandanya mu zindi ntara hari igihe tuzokugira. Wewe nk'umuntu abona kure urabona yuko kuba intara izokwaguka ikabimwe uruhombo ruzoburuhe ku banyagihugu basanzwe bari izo ntara akabagara? Ahubwo Blaise, ahubwo singiye gutakuze ya mbere ikiganiro cy'iwawe, urashaka uzogira ubushakashatsi urabe izi ntara uko baziciyemo imice muri zitanu: Bujumbura, Gitega, Burunga, Butanyerera, Buhumuza na Gitega. Ndashaka uzogira ati uzorabe intara izobiteye imbere gusumba izindi, ifatiye ku ma opportunité. Niba ufashe ikintu ukayihuza na Ngozi akunguko kazoba. Niba ufashe Kayanza ukayimurika kuri Ngozi ikaba intara imwe, uca ufata amahinguriro dufate tuje kuri Kimeki, amahinguriro ari muri Kayanza, y'amahinguriro bahingura mu Kayanza ngo bahingura mu Ngozi, Kirundo barafise amafi, barafise ibiyaga. Sigura ko vya biyaga vyo mu Kirundo wa muntu hariya muri kumupaka mu rwego wa Bugarama n'Uzenya azotwara ibintu afise ko Uzenya afise ko pari ibiyaga vyagwe na Tsacho. Ukatuja ku makaminuza ari mizo ntara, ukatuja ku masoko ari mizo ntara, ukaja ku masosiyete ahingura za Imena Kayanza, ukaja ku muza za Vuba za Ngozi n'izindi. Urumva ko intara burya uzosanga ari ikintu gikomeye cyane. Aho ndiko ndavuga ku ntara metriza no ku bice metriza no mu bintu metriza iri mizo ntara nyene bizotuma ihuze ya ntari ishobora gutera imbere mu kwiza amaze gufata. Sinagiye mu nizo za Burunga na za Buhumuza. Ndiko ndavuga rero warubaje ati ni giki ushobora kuvuga iki guhuza izo ntara? Icambere
iterambere rizonyaruka. Iterambere rinyarutse, ibice bitari bwatera imbere usanga bimwe biragwirizwa na vya bice byamaze gutera imbere, kuko ari izi ntara bazihuje kuko zose ziteye imbere kumwe. Kigira kandi ni kimwe navuga, usanga ibisata byinshi byagiye kunywana, ugasanga nimba jewe nari mfise nk'ihinguriro rihingura ntuzenya ibinyobwa, ncangira abakonsomateri benshi, urumva negerezwa gusatisfeza kubera ko ntuza yabaye nini, abakonsomateri narose isoko nini, bisigura ko nca nongereza quantité y'ibyo nahora yego. Aho nyene tukiri ngaho, ejo bundi twarabonye ibinyamakuru bimwe byandika bivuga yuko abajene benshi bo mu gisagara ca Ngozi harimo abamaze gukwiza imyaka yo gutunga ivyangombwa n'abatarayikwiza baguma birukira mu gihugu ca Tanzania cyane. We nk'ivyo bintu uravyumva gute? Eske nta ruhombo ku gihugu ko abajene benshi b'abanyengozi baguma birukira mu gihugu bwanyu? Ntabwo ari Ngozi gusa, uhereye muri za Makamba, intara zose zihanuriwe n'igihugu ca Tanzania, ico kiriho cy'urwaruka ruguma rugenda n'ico gihugu, bagiye kumenya bamwe bata amashuri, abandi bagahiba imiryango. Rero ivyo biratuma harabaho igihombo mu miryango, kuko niba umwana yiga mu w'indwi agaheba ishure akaja gupagasa mu gihugu ca Tanzania, hariho n'abagwayo wanashaka canke bakagira ingwane bakabafunga. Niba bagufunga imyaka 2 uzogaruka ino, ari ikintu conone, ari ikintu psychologique, ari ikintu utakaza ya myaka yuko wowe uri kw'ishure uri muri iyuri, nta kintu uri muri inzizi uri muraproduza. Urumva ko mw'ico gihe uzogaruka ino, niba wagiye ufise imyaka 15 ugatsusha mu maventa, ufise imyaka 20, ufise responsabilité zo gushinga urugo, ufise responsabilité yo kuri kw'ishure, kuri kaminuza. Mw'ico gihe rero umaze guta ishure, nta determination ufise, nta yerekeye ry'ubuzima ufise, uri umunyeshure, uri umukozi uri murakora, urumva uri muratembera uyerera. Rero uri murayerera, urumva ko iterambere ni ingufu z'igihugu ziba zine ziratatana, mu gihe umuntu wese w'umurundi canke w'umurundi kazi afise icyo ategerezwa guterera igihugu kugira ngo dushike muri ya mbona kazoza. Aho nyene tukiri ngaho rero kuri Roger Murashimimana, wewe intara ya Ngozi no musi urayibayemo nk'umu-entrepreneur kuri kugera kuri opportunity yo gushinga media yiwawe, ni uko ubona yuko hari amahirwe canke we nk'umu-entrepreneur wagize vision? Mbega nk'ugwaruka bo mu ntara ya Ngozi rwirukira mu bindi bihugu bibanye, wowe woruhimiriza iki kugira ngo bashobore kwikorera imigambi y'iwabo, bashobore kuguma ngaha batiye baraja kuramba ibindi bihugu? Icambere aho dushimire leta y'Uburundi, yego yashize kujya kigo ijya banki bije izitatu kwanza, hariho ijya nimba ari BDF y'abakenyezi n'abakobwa barabaha amahera, tuja kuri payeje, tuja no kuri bije. Izo institution financiere ko ari zitatu, yashimira leta yazitse, kuko naho ufise umugambi icyo tutaramenya nuko izo banki, icyo abarundi benshi cyangwa abarundi kazi benshi bataramenya cyangwa rwaruka, nuko izo banki zihari kubwabo. Wowe ufise umugambi, utegura umugambi ukawujana ukawudepoza, bakawukwigira, bakakwereka ingene ushobora ukerekana ingene ushobora kuyumvire Blaise, umuntu ashobora kuguha amafaranga aho kubita miliyoni 20, miliyoni 10, mu mafaranga ukazoyasubiza atayentere n'imwe muhaye. Ni ikintu gikomeye cyane, kuko twari dukwiye kugira iki tukamisha ego ugwaruka, ndazi ko ariko barayumviriza cyane ko bari bakwiye kwikamba, kuko nakubesha Burundi cyane naragiye ubahigwe kuja naratembereye mu Tanzania, muri Kongo naratembereyeyo, no mu Rwanda naratembereyeyo, no mu Uganda. Icyo nakubwira nuko Uburundi ari igihugu kivyereje
ibintu bijyanye no kwantrepreneur ni ukuvuga akantu kose ukoze uraronka amafaranga ufise ubwonko gukora neza n'ubwenge gukora nta kuntu ushobora kubura amafaranga mu Burundi kuko ibyo gukora birahari ahubwo gusa ntituragira ivyiyumviro biri hejuru kugira ngo ushobore kubona guproject kugira imbono kazoza kugira nawe ushobore kuvuga ati none blaze nk'akarorero ngaho Ingozi nk'umujene yoshinge hingura ibihingura ujya mu mafuta ndiko ndabaha amatwi ko gwaruka two ndarubatwi nk'umuntu yokora projet yo guhingura ujya iya micafu iva mu mpango z'abantu bayikura ngaho baje kuyimena ahantu ukarondera ingene uzura kora mu bya bicupa cyangwa bijya bintu bituma isi igira yego ukabikura mukabisohoka bikura ndazi ko bikora umwaka undi mwaka wo guhindura ujya mwavu wafuma kuko hari abantu benshi babiruka ugasanga barabaye umusozi wose ese amafaranga cyane rwose ndashaka kumenya wavuze izo banki ziha amahera abajene baba bakobwa cyangwa abahungu eske mbega umujene kugira aronke amahera muri izo banki biroro hariho intuzenya uragenda umaze kuba d'abord wiyumva ko ushobora gukora projet ariyo yose uragenda ukabaza akakubwira ko uwo mugambi wawe kuko baraguha na coaching ni iki ni kukubwira ati wohinyanyura aha ugahinyanyura no ngaha biroroshe ko baguha amahera kuko iyo bakwigiye umugambi bagasanga uwo mugambi wawe rentable upanze neza warawiyumviriye neza n'ingene ukora abone batakuha amafaranga aho nyene rero projet Mirashimira Imana ikiganiro mwacumvise nimenya nibi mushikirizwa muciye kuri menya nibi media ni media ali nikolea kuri Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Twitter na LinkedIn. Mushobora no kudukurikirana cyangwa mukatwandikira kuri 69 arico mushaka guterera cyangwa kugira commentaire cyangwa ari ikindi mushaka kunganira cyangwa icyo mushaka ko twongereza aho nyene tukiri ngaho Roger Mirashimira Imana no musi turabona ko intara ya Ngozi muri Butanyerera nshasha azoba ari nkayo centre y'ubutunzi bw'intara wewe urabona ko nk'umuntu ava hariya ibwambarambe iwanyu aje bita mu kimeza uvuye Ikobero nakurangira neza uramaze kuja Ikobero uvuye Ikobero ukagera ku isoko Ikobero tuhera inzira yo kuja muri Tanzania waciye nahaciye ndakondaza tuhera inzira ija muri Tanzania ugacuruga hambuga ugumenda ni kumubamba yego tuhera rero hejuru ku isoko umusozi gacumana gacukoroka mu mangoma gacugumugenda tuduga rero ubundi musozi w'umutumba muremure umeze nka za Nyamugari exactement bacha rero ushikara hateze nibagera ahantu hateze urenguye bakunda kwima ibigori vyinshi so ushitse muri aho nyene turabaza none nk'umuntu azobava iyo afise ikintu ayiga kuri biro provincial eske uwo muntu ubona bizomorohera hariho ama service amwe uzosanga baradecentralije bategereza abene gihugu kuko tuvuge urabona bura matari byazo batwara nini cyane ko azoba ari nk'umukuru w'intara nyene yego azoba ari nk'umuregional yego batwara nini rero muco gihe hariho ama service amwe bazogerageza gushira muri mu bibanza by'aho kwa Bujumbura service yo mikomere yigira muri zone gacha byo kuko ugiye kuraba urabona ko batanga ama passport ingene babigize regio amagisheni kugasanga bafashe tarazinga barazikombina cyo gihe rero ko kuri zone uzosanga ari zone uzosanga ari ahantu hanini gose uzosanga zone ifise ama service itanga bahora barongera mu makomine ugasanga muri commune bazanya ama service bahora batangira muri province urumva ko bazogerageza kwegereza ama service amwe abene gihugu nta kizogorana na kimwe aho nari nashatse kuvuga nk'abantu baburana urabona ama grand distance coup d'appel ziri ngaho Ingozi sinibaza ko nko mu Kirundo ziri uwo muntu aburana ava hariya mu Bugabira cyangwa Busoni urumva ko gushika Ingozi
muri make hari ibintu byinshi bazohindura ntituvuge muri justice gusa no muri education ushobora kubivuga ugasanga mu buvuzi ibyo bazohinyanyura mu magara y'abantu hari ibyo bazohinyanyura n'ibyo barimo uravuga bijyanye n'ubutungane navyo hari ibyo byinshi bazobihindura tuvuze ko abize umugambi no bashobora kugira repartition y'izi ntara ari byinshi twe tutaramenya bikiri mu ntuze ya mu nyubako bakarashira kugira ngo bishobore kuja no mu ya aho nyene Roger Mirashimira Imana hari akantu nagumye ngira remarque aho nagenda aca mu zino ntara z'uburaro twabonye yuko muri zino ntara z'uburaro ko ariko hibonekeza umwimbu mwinshi w'ibigori nuko twagiye turaca henshi hariho naho bashaka kubitugabira natwe twavuga ati twongeye kubitwara ahubwo bakabitwokereza gusa tukarya tugahimbama tukabandana yeski ugerageje kuraba umwimbu w'ibigori uri kwibonekeza urabona yuko ku banyagihugu bari mu bigori bizoborohera yuko anagesa izobatunganiriza umwimbu wabo mu gihe n'undi mwimbu bashoreye muri anagesa peut-être yuko sinzi yuko woba wararosa abawugura wose ugashobora guhera ubu naho uje umenga ni mwinshi cyane par rapport y'uwo anagesa yari yegeranije mu mwaka muri make hageze kimwe sinibuka umwaka kandi ari muto yari muri za 2000 sinibuka umwaka gusa ni muri za 2000 arigeze igihe ibijumbu biba byinshi mu gihugu ku buryo babyita ingorane ico gihe vyaciye bikawuka burundu harageze igihe birakawuka ntivyasubira kuboneka ariko ntagira mbwira abarundi ati ico kintu bazogisubiye kiriya gihe ntihari bwaza amahinguriro ntayo dufise ubu umwimbu ubaye mwinshi ahubwo ni avantage cyane ku bene gihugu byari bikunda Gitega mu ntara ya Gitega mu biheze naciye ahantu za Bugendana isanga za Mutaho ibigori byarumye mu nta bigori bafise bagije umushoferi bari kumwe yambwira ati rero abantu bafise ibigori Gitega nta yirimo nca ndamwereka jewe nawe ndafuma ndari imirima y'ibigori kuzotangura kuzarura ku wa mbere nukuvuga iki ibigori biri Ngozi yego muri anagesa biracariyo mastock mugabo ntugire ngo ni bibi ni vyiza ariko umwimbu ube mwinshi abafise ama industry ahingura amafu niba ari kawunga niba ari iki babihingure vyinshi bahe n'izindi ntara bizotuma ngaho Ngozi nimba bari bafise amatoni menshi hegitaros bagerageza kuba ushorerayo baronke amasoko rero mu gihe Ngozi yo nkuko birimo biragenda ifise umwimbu mwinshi w'ibigori nayo ntabuze ikindi gisata cumi bitazoro Gitega yarose zizoshobora guhana yego cyane gose Roger Mirashimira Imana uno munsi twakwitije nk'umuntu akomeye cyane muri kino kiyago cyacu kandi urumva yuko tugerageje kugiranira ibiyago byiza cyane kandi twayaze kuri byinshi ariko gusa ubaye kugasaka urahabona SQ wewe nk'umuntu mu ntumbero yo kurangiza ikiganiro cyacu abanga kandi akunda kugenda intara nyinshi nubwo urabona yuko imbona kazoza igihugu abanyagihugu bo mu ntara ya Ngozi bariko baritegura asha isonya muri make ntara ya Ngozi ubona kazoza twagize ko ari kunyerera sivyo mwene gihugu mu Kirundo hariya arazi neza ko twebwe twashize imbere mu mbona kazoza gushikira kazoza ari gitegwa ivoka amaze guterwa amavoka menshi ibintu byinshi by'amavoka amamiliyoni baharura mu mamiliyoni y'amavoka nk'ico ni ikintu kandi anyamavoka n'amavoka zimwe cyane gusukiza amakuru ico gihe intari zoshora ironke amasoko hanze y'amadevize yinjire mw'ico gihe hazoba harimo harimvigwa ikindi kintu kiza gusahiriza cha gitego c'amavuka cyashizwe imbere n'intara kanyerera kugira ngo ishobore gutera imbere aha habaye ico c'amavuka ariko hariho n'ibindi nk'akarorero ndazi baruka bitari buke ariko biyumvira ingene boronera amasoko
igiterwa cy'itomati kimwe bagira batangure kurima igiterwa cy'itomati ko bamwe mu makoperative twaravuganye barimo barindi ingene boroshobora kuronka isoko mu gushimwa y'amatomati nkako n'akantu gatoya mu vyo nshoboye kuvuga n'ivyo nshoboye kwibuka ariko bakubwira ko abajene bo muri Butanyerera abenegihugu bo muri Butanyerera bariko barasahiriza kandi barimo baritegurira icyo kintu ubona kazoza leta yashize imbere kugira ngo tugishike mu meme n'imbere y'igihe yuko ya myaka bavuze itarakwiye cyane gose. Roger Mirashimimana reka tuvuge ko twokengurukira kanye kirije tugashobora kugira n'ikiyago ciza nk'iki. Blaise turabashimiye na n'umunsi nk'uyu nta kibazo kari turizera yuko kuba ku Gasaka Web TV mushobora natwe kudutumira mukaduha ikiganiro tukabona naho ku Gasaka Web TV ikorera. Nta ngorane isubire kwibutsa abatazi adresse ku Gasaka Web TV media en ligne televiziyo en ligne ikorera mu nyubako za Sokabu biro nimero 6 hageze usanga abamenyesha amakuru b'abakobwa usanga y'abamama abapapa umwanya wari wose baba bahari barashobora kupakira mugashobora kuyaga Gasaka Web TV rero ko imiryango iruguruye twakira uwo ari we wese ucagura nawe karibu nta kibazo. Jere imuhira naje ndiko nshingoza indengana mugabo singenda nashitse kurabaho ku Gasaka Web TV ikorera kandi tunabashimira kuba muduhaye ikaribu mu biro vya ku Gasaka Web TV utabazi butagira imbibi. Welcome bro kabisa karibu bakunzi bamenya nibi media bakunzi ba ku Gasaka Web TV neza na neza murabona yuko ni muri studio zamenya nibi media mu gisagara ca Ngozi aho uno musi twahuye n'umumenyesha makuru yitwa Roger Mirashimimana akaba na nyine kimenyesha makuru cyitwa ku Gasaka Web TV tukaba rero tugiye tubandanye n'urugendo rwacu ariko tukaba tubashimira kubandanya mudukurikirana mukora subscribe ku mbuga zose dusanzwe dukorera ko ni Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, LinkedIn, Twitter hose ubandika menya nibi media ugeho tutubona ushatse kutwandikira naho ni kuri ya nimero 69 ni kwa kundi hahandi bye bye ciao ciao. Hari abadandaza bafise ibidandazwa na service nziza ariko bafise ikibazo cyuko abantu benshi batazi ibidandazwa byabo. Hari icyo wokora ibihumbi n'ibihumbi by'abarundi bakarara bamenye ibikorwa byabo. Muri menya nibi media bakwereka uko bigenza urudandazwa rwawe rukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwizera no kukwegera. Bafotora ibikorwa byawe bagasigura ubuziranenge bwavyo bakanabimenyekanisha mu bakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube kuburyo atakibazo cyo kubura amashusho yabo kikibaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibikorwa mvabwenge byabo. Abantu bitahuye bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na menya nibi media ikorera mu gisagara ca Bujumbura komine Ntahangwa zone Gihosha quartier Mutangano Avenue des Hippopotames ku nimero 49. Ushobora kubahamagara uciye ku 69 763 488 canke kuri 76 ubusa 87 350. Umuntu wese avuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Ubuvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amafoto n'amavideo yabwo yafashwe neza. Ubuvuze amafoto n'amavideo yafashwe neza muri mariage mu nama no mu bindi birori abavuze menya nibi media. Menya nibi media ni yindi sirno cyangwa yindi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga ama documentaire publicitaire yakozwe neza harimo no gutanga ubutumwa butava mu mutwe wabwumvise. Hari kibazo kimwe kijanye n'ibi ibi byose mwabikora gute menya nibi media itaraza.